sob olaise, kan bhitor, nak bhitor, muk bhitor, ekta bi chara nai de. Chicken pox sob olaise. Hoilebi private part Isor para, ek rati ami humai kena thakia homoi te, ami laga dorwaja te ahi kena Isor toh ahi kena ami ke sabo, jai jabo. Praise the Lord. Aji bi sob laga opor te Jisu Krista laga khushi salam janai dia ase. Aji moi kobole mon ja toh, manu bishi jun para Isor laga servant khan toh ketia bi bimar nohoi niki? Enaka laga dimag te bishi thake. Kunba Isor laga manu khan bimar hoi jaise koile toh question mark ahi jai. Nohoile ba kunba Isor laga kam kura khan laga family te dukh punji jaise koile, takhan pap ekta thakia para niki, takhan galti hua para niki, moikhan la mon te, dimag te bishi etu question ahi jai. Etu nohoi, Isor laga manu khan bi Isor tak toh nohoi de. Manu ase. Dunia te thaki ase. Ketia para dukh taklif toh ahi jai. Hoile bi Isor jana manu khan laga dukh toh, bimar toh bishi deri narakhe, Isor para bhal kuri de. Isor laga servant khan ase koi kena loha laga gao toh nohoi, pathor laga gao toh nohoi. Apni aro ami nishnai ase takhan bi. Etu nimite Isor laga servant khan nimite bi bishi ami khan prarthana kuribole bishi right ase. Kile, chuli kata manu ekjon para tai din bhor te manu bishi chuli tai katibo pare. Hat dukh napa tak, kenchi bia noha tak. Tai chuli kata bishi expert ase. Hoile bi tai nijor laga chuli katibole kunba ekjon toh lagi jai. Etu nishina Isor laga servant khan ke prarthana support kuribole bishi important ase de koi kena etu bi janai dia ase. Moi bi ja hapta bishi bimar thakishe. Sunday live stream te bi ahibole para nai, wait kuri na thakibo apni khan. Hoile bi Isor laga morom para ami laga bimar bi healing kuri di kena ase. Moi bimar hoi kena aha laga journey ami olop kobole mon ase. Moi bacha time para bi ola nai chicken pox toh. Video ke bi apni khan dikhi ase. Sob matha chuli para loi kena theng tak sob olaise, kan bhitor, nak bhitor, muk bhitor, ekta bi chara nai de. Chicken pox sob olaise. Hoile bi private part Isor para bachai kena rakhise. Dikhia time te aro dangor ekta lesson na learn kuribole parise moi. Chuli para loi kena theng laga theng tak chara nai. Koa nishina muk bhitor, kan bhitor, nak bhitor sob olaise. Hoile bi na urine bathroom, urine te jabole, latrine te jabole nimite. Etu tak toh dukh napabole nimite Isor para save kura dikhia time te, oh, na, dangor ekta lesson. Dunia te kishim kishim hoile bi, kineka bi thakile bi, Isor ke thik thakishe koile toh, na moi laga whole body gao olaishe koile bi, ekta part toh tai bachai kena rakhia nishina, tai ke biswas kuri kena thakia khan toh, eneka bachai kena rakhibo toh na, koi kena moi ke ekta lesson ahishe. Moi bimar para dukh te thakia time te bishi jun moi laga prayer needs hoi kena bishi jun para ami ke bisarise, hoile bi moi time dibole para nai. Phone bi upai nohoi kena moi flight mode te rakhi kena thakishe. Kile moi nijor hi bimar ase, bimar manu ke moi kina aro prarthana kuribole paro. Hoile bi ek rati moi olop discourage hoi jaise. Isor, moi ena bimar hoi kena thakile toh, sabi, kiman jun ke prarthana kuribole thaka moi miss hoi jai ase. Na, ek bar nimite toh gao toh gao olai kena ekdam bear kuribole napara laga situation ekta te Isor ke etu pray kurise. Ek rati ami ke Isor toh moi para kiman jun ke Bible verses mon dangor kuribole nimite puri kena prarthana kure. Etu Bible verses sob Isor para ami ke bujabole dise, janibole dise. Moi ke etu verses khan tai dikhai kena thakise. Ek rati ami humai kena thakia homoi te, ami laga dorwaja te ahi kena Isor ahi kena ami ke sabo, jai jabo, sabo, jai jabo. That means moi eman dukh te thaki ase. Hoile bi Isor pra, moi apni ke tu chara nai de, koi kena moi ke sign dikhai na thakishe de. Praise the Lord. Bishi moi Isor ke thanks. Bible verses dia tu norukhi moi ke. Aru etu Bible verses Isor pra kiman dishe, etu Bible verses tu sob tu moi ke mon dangor hobole laga khan. Psalms 46 verse 1. Etu bi Isor pra, tai nijor pra porai kena ami ke honai dishe. Kiman bi bhal Isor. Apni khan dikhi ase, iman bimar hoile bi kunba nimite moi phone pra pratna kuri di ase. Ai, etu tu no, moi bimar hoi kena thakile bi manu ke pratna nokuri kena moi nathakibo koi kena moi jini jini phone, moi phone on kura sat sat phone tu bishi ahe. Pick kurisile hosa bi bimar manu khan. Etu nimite phone pra call kurishe. Phone pra pray kurishe. Etu time laga moi bimar hoi hoi kena thaki kena bi manu ke pratna kura time te Isor pra healing kuri dia laga response khan. Takhan pra next din te aro WhatsApp te ami ke likhi kena pathai dia khan. Etu screen te apni khan ke etu bi dikhai dia ase. Etu nimite bishi jun manu ahishe Isor laga servant ami ke pratna modot kuribole nimite. Bishi thanks dia ase. Isor pra bless kuri dibi. Isor laga servant khan ke na pratna modot kuribole laga time tu tai khan bimar hua time te jai kena pratna modot kuri dibi. Isor laga servant khan tai khan bhal te thaka time te bishi manu ke pratna kurina birai. Tai khan dukh pa time te tai khan ke bi prayer bishi needs ase de. Aro apni jai kena etu Isor laga servant bimar hua time te, dukh pa time te pratna modot kuri dia toh Isor pra dangor bless kuri dibole ase. Moi laga osor te ahi kena bi kiman jun pra pratna te modot kuri dishe. Isor pra khotom nohoa laga blessing apni khan laga opor te bi dibi. Etu ase, aji moi ana laga video toh etu ase. Moikhan Isor laga servant khan bishi Isor kam kuri na thakia homoi te bi kitiaba toh dukh pai jai, kitiaba toh bimar bi ahe ami khan ke bi. Ami khan bi ekta manu hi ase, Isor tak toh nohoi. Etu nimite Isor laga servant khan ami khan nimite bi hodai din pratna te yad kuribi de koi kena hi ania laga video ekta ase. Aro bishi jun Sunday laga live stream te, online fellowship te naha nimite bishi jun confuse thaki. Aro bishi jun moi laga phone tu bishi deri off thakia nimite manu bishi jun enaka confuse, mon dukh pra thakia khan nimite moi tu bimar hoi kena bishi din enaka buhi ja ase de koi kena apni khan ke etu janai dibole nimite ana laga video ekta ase. Sob ke Isor he bless kuri dibi. Ahibi aro ami khan next laga video te log pabo. Pray kuru de. Hallelujah, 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 Baba Jisu.